Wangapi? Tete ngoma ni mwaenja mwa Yesu. Mbuye, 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 Yehova mbusa wanga. Mbuye, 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 Yehova mbusa wanga. Mbuye, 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 Yehova, Yehova mbusa wanga. Mbuye, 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 Yehova mbusa wanga. Amani samara, amani samara, Yehova, Yehova mbusa wanga. Amani samara, amani samara, Yehova, Yehova mbusa wanga. Amani teteza, amani teteza, Yehova, Yehova mbusa wanga. Amani samara, amani samara, Yehova, Yehova mbusa wanga. Amani teteza, amani teteza, Yehova, Yehova mbusa wanga. Amani samara, amani samara, Yehova, Yehova mbusa wanga. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. One more time, one more time. We are money teteza, money teteza, Yehova, Yehova mbusa wanga. Money teteza, money teteza, Yehova, Yehova mbusa wanga. Money samara, money samara, Yehova, Yehova mbusa wanga. Mbuye, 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 Yehova, Yehova mbusa wanga. Mbuye, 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 Yehova, Yehova mbusa wanga. One. Let's do number one. Let's do number one. Ipemele, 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 ipate moto. One. Let's do number one. Let's do number one. Ipemele, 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 ipate moto. Manja wa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Munabatsamo na neba lero? Dabatseni. Dabatseni na neba. Dauzeni dakulandirani mu nyumba ya Yehova. Hallelujah. Hallelujah. Deba chifuka chimenecho landibatse space. Tamuze neba ndibatse space. Hallelujah. Hallelujah. Tantana kantengo yesilea. Tantana kantengo yesilea. Tantana kantengo yesilea.
1, 2. Tisakale basiri imirire. Taokozekesa ni dance imozi yoka. Muyimirire. Stand up. Kwasa dance imozi yoka. Tivine mwambwe. So we are worship dance team. We are going to praise God with one dance. So as our friends are coming in the front, we should dance together. We should dance for the Lord, okay? GBS team, please play us the music. Zomba Manja. I wanna dance like David. I want a faith like Paul. I wanna sing like Silas, tearing down the prison walls. I wanna face that fire, it won't burn me though. God's got my back, Shadrach, Meshach, Abednego. I wanna walk like Moses, right through the waves. One day I'll see that promised land, no longer slaves. Though the fear is talking, no one can take out my faith. Yes, God. I'm gonna praise. Yes, I'm again. gonna praise. I praise the mountain moving body. Kizomba Manja. Gonna praise. I'm gonna praise. I praise the heaven seated undefeated. Are you watching us? Look at my video. That's who I praise. Joey. That's who I praise. That's who I praise. I wanna give like Mary. I wanna break my vase. I wanna sleep like Daniel, even in a lion's cave. I'm gonna get that promise, just like Jericho. Yeah, I know what'll make it fall. Yes, I'm gonna God. praise. I'm Again. gonna praise. I praise the mountain. This And breaker of chains. is again. I'm gonna Again, also. I praise the heaven seated, Joey. undefeated, highest of names. That's who Zomba I Manja. I praise the God who's proven He can do impossible things. That's who I praise. That's who I praise. That's who I praise. He is the Lion of Judah. He is the Lamb that was slain. The only one who's worthy, worthy, worthy of all of His names. That's who I praise. He is the risen Messiah. He is the Ancient of Days. The only one who's worthy, worthy, worthy of all of His names. That's who I praise. So I'm gonna praise. I praise the mountain moving, body raising, breaker of chains. Gonna praise. I'm gonna praise. I praise the heaven seated, undefeated. Zomba Manja. That's who I praise. I praise the God who's proven He can do impossible things. That's who I praise. That's who I praise. That's who I praise. Zomba Manja. Zomba Manja. I wanna love like Jesus, that kind of grace. I wanna live like I've got no more precious time to waste. I'm gonna give Him glory with all my things, 'cause there's no greater, stronger, higher name, and that's who I praise. Sigo mu wambiri. Titoka basi.
Mwazuka bwanji muliuli mwaona mulitya ndima ziwazo says right. So good morning everyone. Once again, this is our second session which we've prepared for you. I hope also this day being Sunday, we call it special Sunday service. This has been prepared for you. Are you happy? Yes, so I'll see if you're happy. So this morning I would like to welcome you to this Sunday service, which is so special. So for this Sunday service, there are several programs that we have prepared for you to spice up all the programs that is been prepared for every one of you. Yes, so for today's this morning Sunday service, let me say this. Since we have our guest all the way from Philippines, he has come yesterday around 5 p.m. So we thankfully welcome him. Then today he is ready to speak to us. He's the senior pastor, also the president of IYF in the Philippine country. So he has taken many things for us. So for today, before we start and before we proceed with our program, let me call Pastor Fred to give us a word of prayer. So for this time, Taitana Pastor Freddy kuti apemphere ziko mkwambiri. Let's pray. Our dear Heavenly Father, we thank you because you gave us your word in the Bible. Lord, in the Bible, you have showed us how powerful and also how grateful is your word. You created the heaven and the earth through the power of your word. And also, we have seen many people being successful and also overcoming their challenges and problems through the power of the word. Our Heavenly Father, with our own wisdom, we don't have power to overcome Satan. We were struggling to defeat sin by working hard, trying to keep the law, but we failed. Lord, told us that you shall know the truth, and the truth shall make you free. So indeed, after we met the word of God in the Bible, Lord, through the word, we realized how Jesus Christ washed away our sins on the cross. When this word of God came inside us, that time, Lord, we could become free from our sins. Lord, we thank you because of this grace. Lord, we also thank you for guiding our spiritual life. Even today, we have special Sunday service. You have servant, Pastor Abraham Nam from Philippines, and you gave your heart to us. And also you have gathered your children today to listen to the word of God. Lord, we believe that this has been done because of your love upon us. It's time to be meaningful in our life. The word you have placed, may you open our hearts so that we can listen and also receive. Lord, I pray Lord, we have prepared also many plots. May you guide our programs and may you help us. Put this time into your hands. I pray in the name of Jesus Christ. Amen. Much for the open word of prayer. So, panthawi ino yofunikiranso kwambiri kuti timvenso umboni kuchokera kwa alendo athu amene wachita umboni wawo woyamba.
is away from Philippines. He has come together with our guest. So for this Sunday service morning, I would like to give you this time to listen to the testimony. So for this time, I will invite Reverend S. Santiago. He's a pastor of Grace Mission United Christian Mindolo Church. He's also a president of Grace Mission College in Philippines. So I would like to invite him. So let's warmly welcome our pastor for the testimony. Thank you very much. Thank you, Pastor. Good morning to every one of you. Mulibanji nonse. Okay, how are you today? Mulibanji mamu na makamaka. Yesterday I was very happy because when we arrived, you make us feel happy because of your smile and of your presence. Ndizokonda kwambiri mamu no chifana ndikaonanso nkhombe zanu ndizomwe tuli komanso zowala. Actually, every time I'm with Pastor Nam, Ineyo ndabweranso limodzi ndi abusa Nam, our missionary in the Philippines. Ineyo ndi mbusa kuchokera ku dziko la kwathu ku Philippines. He always invite me. Nthawi zonse abusa Namu amandiyitana ine ndimakhala limodzi. Actually, my plan is to go to America this April. Ndiye mwezi umenenso wa April tupitanso limodzi ku America. But he told me to go to Africa, to join him, to be here in Africa. Koma chifoti ulendo amabwera ku Africa nanuza kuti tikumane kuti tipite limodzi. Every time he always invite me in America, in Korea, and in other country. Ndiye nthawi zambiri kukakhala zochitika amandiyitana kuti ndipite nawo ku America, ku Korea, komanso malo osiyanasiyana mdziko lapansi. That's why I'm afraid right now, if he invite me to go to heaven. Ndifeke ndumvanso ngati kuti adzandiyitaniranso kumwamba. Just kidding. Because that is because you know what, Pastor Nam is my a good friend, and we always join the activity of Goodnews and sharing the gospel, the true gospel of our Lord Jesus Christ. Mudziwa abusa Namu ali ngati mpangiri wanga makamanga chifukwa ndamva uthenga wabwino nalumikizika ku uthenga wabwino. I want to share to you my testimony. I also want to thank Pastor Kim for inviting me, because last time he was in the Philippines last January, and he told me to go to Malawi. Ndiye makamaka ndithokozenso abusa Akimu anapitanso ku Philippines mwezi wa January. Ndiye kuchokera kumene kwanandiyitananso kuti mubwere bwanji ku dziko lathu la Malawi. Okay, so thank you, Pastor, for inviting me here. Ndiye ndikuthokoza komanso kuwalemekeza abusa Akimu chifukwa chondiyitana kubwera kuno ku Malawi. I want to share my testimony to you this morning when I have my personal devotion. Ndiye makamaka ndifuna ndigawane nanu umboni wanga kuyambira nthawi imeneyi. God led me to Isaiah 58, verse 6 to 12. Ndiye kuchokera pa buku la Isaiah chapter 58 verse 6 kulekeza 12. It says there that if we do good, or if we help others, or if we do something to others, God will save us. Ndiye akuti Mulungu akunena kuti ifeyo katipanga zabwino, katipanga za mtundu wanji kwa anthu anzathu, Mulungu sasangalala nazo. And in verse 8 it says there, if we do this, our salvation will come like a dawn, and your wounds will quickly heal. Makamaka pa verse 8 mukhoza kuwerenga. And God will lead us, and the glory of the Lord will protect us. Ndiye kutero kuti tikapanga zabwino ati Mulungu adzatitsogolera komanso adzakhala nafe nthawi zonse. When I was young, I don't know about this. Ndili wachichepere simadziwa kalikonse zokhudza izi. You know, my father is a missionary doctor. Ndiye abambo anga ndi mbusanso mbali ina ya dziko la kwathu. And after his schooling, after he finished medicine, he wants to go to Africa
Ndi atamaliza maphunziro awo awaza ubusa ankafuna abwere kuno kwa Africa and to serve the people here, kuti atumikire anthu kuno kwa Africa, to be a missionary doctor here in Africa. kuti akhale mtumiki makamaka ngati mbusa kuno kwa Africa komanso ku dziko lina. And but during that time, he was not able to come to Africa, and instead he went to one island in the Philippines. Ndi atamaliza maphunziro awo sizinathe kuti abwere kuno kwa Africa, anapita mbali ina kulika chilumba ku Philippines komweko. And that island is so very isolated. Going there, it's hard. No boat, no plane. Ndi kachilumba kamene kaka kali ngati kapambali chifukwa sikufika za malonda komanso kulibe miyala mtengo wapatali, kali ngati kapadera. That was 1968, and there are no roads, no electricity. Mchaka cha 1968 kunalibe ngati misewu, kunalibe magetsi. And what is in his heart is to help people and share the gospel. Ndi mtima mwawo mnali mtima onena kuti akagawane uthenga wabwino ndi anthu akumeneko. So that is different from me. Zinali zosiyana kwambiri ndi mene ndimaganizira. I don't want to go to a mission work. I don't want to be a pastor. I don't want to serve people, to help people. Ndinkafuna kuti ndikhale mbusa, nzitumikira anthu, komanso ndikatumikire anthu ena madera ena. All that is in my mind is I want to be a doctor, but not a missionary doctor. Ine ndinkafuna ngakhale dotolo osati olalikira uthenga wabwino ayi. Of course, if I am a doctor, I want to have a big house, a car, and I want to travel around the world. Ndikakhala dotolo mwayidziwike ndidzakhala ndalama, nyumba yabwino komanso kuyenda dziko lonse lapansi. But after my college, after my university, I was not able to do that. Ndi nditamaliza maphunziro anga ku college ndaona kuti sizinatheke zimene maganiza. I earn, but I cannot make a house, I cannot buy a car, I cannot go around the world. Ndi maloto anga anali achabe chifukwa sinakhale ndalama, sinakhale ndi nyumba komanso sinathe kuyenda dziko lonse lapansi zimene maganizira. But when my dad told me, ndi tsiku lina m'bale wanga anandiuza, because after my high school, he was able to send me to Bible school. Ndi nditamaliza maphunziro aku sekondale anandikwanisa kuti ndipite ku sukulu ya ubusa. And I don't want to go to be a pastor, so I don't want to go to the Bible school. Ndi chifukwa sindikafuna kale kuti ndidzakhale mbusa, ndi sindimafunanso kuti ndipite ku sukulu ya ubusa. Of course, I have to follow my father. Ndi mwachidziwikire ndikayenera kuti ndiatsatire maganizo awo abambo anga. So I studied there. Ndi ndinayamba sukulu ya ubusa. After 2 months of studying, God led me to Matthew 6:33, if you know that. Patangotha miyezi iwiri ndi ku sukulu ya ubusa, Mulungu anandionesera vesi ina ake. If you know that. Matthew chapter 6 verse 33. Yes, if you know Matthew 6:33, it says there, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added unto you. Ndi vesi imene kunena kuti choyamba mutengeke mwafuna ufumu wa Mulungu ndi chilungamo chake, zinthu zonse zidzakutsatani pambuyo. So I don't want to go to the seminary, but I have to obey my father. Ndi ndinalibenso kupanga chisankho chilichonse koma kungomvera abambo anga. After obeying my father, after 2 months, I got a call from him. Ndi patangotha miyezi iwiri anandiyimbiranso foni. He told me that I will be continue my Bible school in Canada. Ndi anandiuza kuti ndikaphunzirenso sukulu ina ku Canada, ku America. During that time, that was 1988, it's hard to go to other country. Ndi kuchokera nthawi imene sinali zophweka kuti ndipite kukaphunzira dziko lina. Because my classmate, my batchmate, during that time, they will go to university, they will have secular program courses. They will take their own, what they want to be. Ndi nthawi imene azinzanga ndi amene amandikopa kwambiri chifukwa kuti nthawi imene yoyo amapanga zoti akapange maphunziro ena kuti akonze moyo wawo azipanga zofuna za kutima kwawo. But for me, because they will say, oh, you will go to the Bible, we will go to Bible school. Koma ineyo makolo anga akhandiuza iwo ngopita ku sukulu ya ubusa. So that's different from them. Ndi kunali kosiyana pakati pa ine ndi iwo. So I'm very envy, or I'm very jealous to them, because they will go straight to what they want.
Nde nali okwiya chifoti zimasiyana pakati pa ndazi zanga ifa anzanga amapanga zimene akufuna. But you know, God shows me after 2 months of my Bible school in seminary, Nde Mulungu anandionesa chinthu chimodzi nditangotha miyezi iwiri ndi ku sukulu ya ubusa. God led me to another school because I'm the one who first go to other country instead, not like with my classmate. Mulungu anandionesera una kuti ine ndi mmodzi amene ndiyambe kupita ku maiko ena chifukwa cha uthenga wabwino. That's what I learned from my dad, to seek first the kingdom of God. Nde ninaphunzira kuchokera kwa makolo abambo anga una kuti choyambira ndisakesake ufumu wa Mulungu. And everything, all we want, God will provide. Nde zinthu zonse zimene ndikufuna Mulungu adzabwezeretsa kapena adzakwaniritsa. I remember when, after my college, I don't want to go to church. I don't want to serve the Lord. I don't want to be a pastor. I go to church every Sunday, but I don't want to serve the church. Nde tamaliza maphunziro anga ku college simafuna kupita ku chalichi, simafuna kupanga nawo mbali zokhuza za uzimu, mangofuna zingokhala pa nyumba. But 2006, God gave me a time to serve Him. Nde mchaka 2006 Mulungu anandipasa nthawi kuti ndiyambe kumutumikira. You know what? After that time, I serve God. I help people. Actually, our school, we give it for free, and we share our love to others. Nde kuchokera mnthawi imeneyu Mulungu anatipatsa nzeru, tinapanga skulu damba kuphunzitsa anthu mwaulere komanso kuthandiza anthu osiyanasiyana chifukwa cha uthenga wabwino. After that, you know what? I was able to go to other countries. Nde kuchokera pa nthawi imene pamene sipano Mulungu anayamba kutitumiza kupita m'mayiko ena. I don't have a car because before I want a Mercedes Benz. Nde nthawi imeneyi ndinali ndi galimoto yaying'ono koma tsopano ndinapeza kuti pakupita kwa nthawi ndinagulanso galimoto ina yabwino. But what God gave to me is a car that can ride everyone. I can take them anywhere. Nde chachikulu chimene nachiona moyo manga chonoti Mulungu anandipasa galimoto kuti nkhoza kuyendetsa ndikupita ndi anthu malo ofunikira chifukwa cha mawu a Mulungu. So it's not on material things. Sikuti nchifukwa cha zimene mafuna. It's what we have in our heart. Nthawi zambiri zimene timakhala nazo mkati mwa moyo wathu. So I'm happy. I heard that you have a Bible school here. Nde ndiyokondwanso kwambiri kuti ndi skulu ya ubusa. So I'm happy that serving the Lord is different. It's a eternal. We will receive eternal life. Nde ninapeza kuti kutumikira Mulungu ndi ntchito ya muyaya yabwino kwambiri. So I thank God for my life, for giving me an opportunity to share with you and to be with you. Ndikuthokoza Mulungu chifukwa wandipatsa mwayi umene kugawana nanu umboni wanga komanso kuyamba za kumtima kwanga. So thank you very much and good morning again. Zikomo kwambiri, mmawa bwino nonse. Let's give another hand of applause, please. Thank you very much for this time of testimony. Leader, for the first time, to meet God is a great testimony in our lives. You do not want to minister, to be a minister, or you do not want to become a pastor, but unfortunately, God made him to be a servant of God. So we are so grateful for that testimony. Thank you very much, our pastor. So at this time, let me spice up this program with the performance. So this performance is done by the Cloda dancing team. So for this time, let's watch our Cloda dancing team on stage. So at this time, let's welcome our dancing team. They'll give us their performances. So let's watch and cheer together. Thank you very much. First comes a point in everybody's life when they gotta stand up and face a fight.
Zinali bwanji? Zinali bwino eti? Amene dance, Global Dance Team, na tipasa performance yao. Imene is a kind of performance done from America. So, you know, they spend day and night to plug this, to make you feel happy. Are you happy? Yeah. Oh, thank you very much because you are happy. So at this time, I will take you all the way to Philippines for you to see how Philippines is and also how our Philippine church is. I will give you this time to watch the short video. So for this time, let's watch the short video for Philippine church. So Philippine church is there for 30 years. Yes, for 30 years, our Reverend Abraham Nam has been to Philippines. So there is a great work of God. So let's witness together for this work of God for 30 years in Philippines. Thank you very much. 목사 누가 이때는 보험 전화를 아직 끝나지 않았어요.
How was it? So as I was also watching, I was very much touched. More especially if you see at the end, there are so many faces of servants of God. You know, all these things have happened because of one heart of servant of God, sacrificing his life for the gospel. You know, to spend time to other country preaching gospel is not so easy. Even if we in Malawi, it's not easy to stay far from our home to speak to other people who you don't know, or to speak to the people who are not even your relatives. But if you see our Reverend Abraham Nam has left South Korea all the way to Philippines. Imagine 30 years. It's not a joke, isn't it? So through him, many servants of God were created, were born in his church. So thankfully, we have seen also several families with happy faces. They are the servants of God. They are pastors. So in Philippines, there are several churches. There are several branches. So with that heart of servant of God, he has made Philippines to be filled with gospel. So we are so thankful and happy because of that heart of servant of God. We have to give a hand of applause for Philippine church, more especially for our Reverend Abraham Nam. Let's give a hand of applause to our Abraham Nam. So thank you very much for that video clip. At this time, I would like to also invite on the stage the Lotus, not Lotus, but Lotus Choir. It's Lotus Choir now. So at this time, I would like to spice up this Sunday service with the performance, not performance, but is the choir, the praising of the Lord. So we praise the Lord through our Goodnews Lotus Choir. So they'll give us some pieces of praises before that. So I think you'll be happy and also enjoying, isn't it? So pantaimene taitana akwaya athu kuti abwere adza tamande mulungu kutsogoloko. Zikomo kwambiri.
awesome wonder. Consider all there was thy hands of men. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy path throughout the universe display. This is my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. This is my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. When through the woods and forests rides I wander, and hear the birds sing sweetly in the trees. When I look down from lofty mountain grandeur, and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that mountain sun was weary, sent him to die, I scarce can take it in. That on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great How was it? Let's give a hand of applause for our daughters choir. So this time also so important. We've been waiting for the servant of God to speak before us. Are you ready to listen to the word of God? So I hope with humble heart, I would like to invite Reverend Abraham Nam, all the way from Philippines. So let's wait and let's welcome him as he's coming on the stage. Thank you very much. Good morning, brothers and sisters. How have you been? mwakhala bwanji. I wish you have been doing well. Ndikukhulupirira chilichonse chikuyenda bwino. This morning is very special to me Ndi mmawa uno ndi mmawanso wapaderadera kwa ine because I have
two homes. One is Korea, and second is Philippines. Ndenewo ndili ndi kwathu kuwiri, oyamba ndi Korea, wachiwiri ndi Philippines. But this Malawi is my third home. Nde Malawi ino ngati kwathu kwachitatu. So I love Malawi. Ndilokondwa kwambiri. I'm very happy to be with you, and I hope this Sunday service will become very blessed Sunday. Ndilokondwa khala nanu ndikhulupirira Sunday service ikhala yodalitsika. Genesis chapter 17, from verse 1 to 5, I will read for you. Genesis chapter 17. Genesis chapter 7. I hope you read from verse 1 to 5. Genesis 17 from verse yake ya 1 kulegeza 5. Genesis 17 welenga mu Chichewa. From verse 1 to 5, dzina la Abrahamu lisinthika likhale Abrahamu. Ndipo Abrahamu anali wa zaka 50 kudza zisanu ndi zinayi. Yehova anamuonekera Abrahamu nati kwa iye, ine ndine Mulungu wamphamvu yonse, yenda iwe pamaso panga nukhale wangwiro. Ndipo ndidzapangana pangano langa ndi ine ndiwe, ndipo ndidzachulukitsa iwe kwambiri. Ndipo Abrahamu anagwa nkhope yake pansi, ndipo Yehova ananena naye kuti, koma ine taona pangano langa ili ndiwe, ndipo udzakhala iwe atate wa khumi la makumi. Sudzatchedwanso dzina lako Abrahamu, koma dzina lako lidzakhala Abrahamu, chifukwa kuti ndakuyesa iwe atate wa khamu la mitundu. This church is a really big church. Nde mpingo wathu mpingo waukulu kwambiri. I wish I could bring Malawi church to Philippines. Nde ndikanakonda kutenga mpingo wa ku Malawi kupita ku Philippines. Not only the building, but also our brothers and sisters. I wish I could bring them all to our church in the Philippines. Nde osati ku Philippines kokha komanso abale ndi alongo dafunanso watengera manyumba mwawo ku Philippines. But you look like you don't want to go to Philippines. Koma zioneka ngati simufuna mutapita ku Philippines. If you don't, you stay here. Ngapena ungofuna ungokhala kuno. But if you want, let's go to Philippines. Koma ngati mufuna tipite ku Philippines. Amen. Amen. This morning, I like to share the life story of Abraham. Nde mauno ndifuna ndigawane nanu nkhani ya Abraham. Especially the life of Abraham is really amazing because at the age of 75 years old, he was called by God. Ndi nkhani imene Abrahamu ndiyosangalatsa kwambiri chifukwa pa zaka za 75 Mulungu akumuyitana ndi kuti apite kwa iye. From the age 75 until he died at the age of 175, he had 100 years of faith journey. Nde kuchoka pa zaka za 75 kukafikira zaka za 175, zaka 100 anakhala akuyenda ndi Mulungu. So I like to share the story of 100 years of faith journey of Abraham. Nde ndifuna ndigawane nanu zaka 100 za Abraham zimene akuyenda ndi Mulungu. If we read the Bible from the Genesis chapter 12, we can see the beginning of Abraham's life related to God. Nde tikawerenga Genesis chapter 12 tikuyamba kuona moyo wa Abrahamu umene akuyamba kuyenda ndi Mulungu. He was living in the land of Chaldea Ur. Nde amakhala kuuli wa Kadalayo nthawi imeneyo. Actually, Chaldea Ur was the land of worshiping the moon god. Nde kuuli wa Kadalayo na dziko limene amapembedza mwezi. They have pagan faith to worship the moon in the sky. Nde moyo wawo amakhala kumapembedza mwezi umene uli mwamba. But while Abraham was living in that condition, God
appeared to him and God called him. Nde Abrahamu akukhala kumene kuku akuchita zimenezi Mulungu akuonekera komanso akumuyitana. Hey, Abraham, Iwe Abrahamu, you go to the place I will appoint to you. nde upite kumalo amene ndikakuonetsa ine. At that voice, Abraham obeyed, and even though he didn't know where to go, but he started his journey. Nde pamawu amenewo anamvera ngakhale samadziwa kuti akupita kuti koma anawuyamba ulendo. I believe that is the journey of all saved Christians' life. Nde umenewu ndi ulendo ngati wa anthu a Khristu umenenso timayenda. I believe all of brothers and sisters who are sitting in this place are truly saved children of God. Am I right? Nde ndikhulupirira ndinu obadwa kwatsopano ndichoncho. Yes, we are starting this journey with God. Nde tikuyamba ulendo umenewu ndi Mulungu. At that time, people lived longer than us. Nde nthawi imeneyo anthu amakhala nthawi yayitali kuposera ifeyo pano. But I don't know how many years we will have this faith journey with God. Nde sitikudziwa kuti ife tikhala zaka zochuluka bwanji pamene tikukhala ulendo umene ndi Mulungu. But Abraham started his 100 years faith journey. Nde iye Abrahamu anayamba ulendo wachikhulupiriro wa zaka 100 ndi Mulungu. He also was same nature with us. Nde nayenso anali ndi thupi ngati lathuli. He made many mistakes, Amalakwitsanso zinthu zochuluka. like lying to other people that his wife is his sister. Nde adana makoso pena chabodza kunena kuti mkazi wake ndi mlongo wake. Not only once. Osati kamodzi kokha. He did it the same mistake twice. Nde anapanga zomwezo kawiri. If we see him, he is a very weak person. Nde mukamuona ndi munthu ofoka kwambiri. He is a deceitful Ndi onyenga and very evil in the eyes of God. komanso analoyipa pamaso pa Mulungu. Isn't it same with us? Nde momwemonso ndife. We also are deceitful. Nafenso ndife onyenga. We also are evil. Nafenso ndife oyipa. We also are sometimes telling a lie to others. Nde nafenso timachapa bodza nthawi zina. That's Abraham's weakness. Imeneyo tinali chofoka cha Abrahamu. But even though he did such a same mistakes many times in front of God, Nde ngakhala anachita zolakwitsa zochuluka pamaso pa Mulungu, his life became really amazing. moyo wake unakhala wamtengo wapatali kwambiri. The wrongdoing of Abraham was just telling a lie only. Nde zochita zakeso za Abrahamu zinapena zolakwitsa. He actually did worse than telling a lie. Nde anachitanso zoyipa kuposera kungonama chabe. What was that? Chinali chani? When his wife, second wife, Hagar, said to him, "You sleep with Hagar." Nde mkazi wake Sara akumuwuza kuti ukagone ndi mdzakazi wanga Hagara. He accepted that proposal of his wife Sarah. Nde iyeyutu anakapanga zimenezi chifukwa cha mkazi wake Sara. Hagar was actually second wife, right? Nde Hagara anali ngati mkazi wachiwiri sichoncho. At the time, Sarah couldn't have baby. Nde nthawi imeneyo Sara samakwanitsa kubereka. So Sarah thought, This- if I don't have baby, how can I make children? Nde iye amaona kuti popeza mumbanga ndiyowuma ndingakhale bwanji ndi mwana. So she thought that if I make my husband sleep with the woman Hagar, Nde bolani ukagone ndi wantchito wanga Hagara. maybe then I can have baby from her. Mwina ndikhoza kukhala ndi mwana kuchokera kwa Hagara. Then we can achieve the promise of God. Nde tikhoza kukwaniritsa lonjezo la Mulungu. That's the actually unbelief, right? Unbelief. Nde mwanjira ina kunali ngati kusakhulupirira. But Abraham accepted that proposal in his heart. Nde zimenezi Abrahamu anazilandira ndi mtima wake wonse. And then
he slept with Hagar. ndi anakagona ndi hagara. So that is actually too much worse than telling a lie to other people. ndi chinthu chinayi choyipa kwambiri kuposa kungonama kwa anthu. That was the life of Abraham in the Bible. ndi umene unali moyo wa Abrahamu Bible. If Abraham is the father of faith, ndi ngati Abrahamu ndi tate wa chikhulupiriro, then why God would not like to hide it from the Bible? ndi bwanji mulungu sanazibise zoyipa zakezo kuziphimbira pena pake? Because if God revealed that story to all the people, chifukwa akazipereka kwa anthu, people will easily despise the life of Abraham. chifukwa anthu azichepsa moyo wa Abrahamu. This man of faith, uyu ndi munthu wa chikhulupiriro uyu. how can the man of faith telling a lie to other kodi people? munthu wa chikhulupiriro anganeme bwanji kwa anthu? How can man of faith accept other woman to have baby? ndi munthu wa chikhulupiriro angakagone bwanji ndi mkazi wina kuti akhale ndi mwana? Many people, while they read the Bible, oh, this is not good. ndi anthu akamawerenga Bible ona moyo wake ndu. If this is the Bible, I don't like to read the Bible. ngati ndi chonchi sindofuna kuwerenga Bible. But God would not like to hide his weakness in the Bible. koma mulungu sanafune kubisa zofoka zake za Abrahamu m'Bible. Why then God reveal all his weakness in the Bible? ndifa chani mulungu akuonetsera zofoka zake zonse m'Bible? Because chifukwa chakuti the reason why Abraham became the father of faith is not because he is special. ndi si chifukwa kuti anali wabwino nkuthekera nchifukwa chake akukhala tate wa chikhulupiriro ayi. The reason why Abraham became the father of God is ndifa that God is special. ndi chinali chifuniro cha mulungu ndi kugwira ntchito kwake pa iyeyo. We easily thought that, this man, he is a special one. ndi tikamuona munthu matamu wapaderadera munthu uyu. He is not telling a lie. He help other people. He go to the orphanage and he feed the weak people, street children. So he is very good man. ndi munthu ndi wabwino amathandiza anthu amapanga zabwino. munthu uyu sanama ndi wabwino amene ndi wapaderadera. We think that the people is special. ndi timaona ngati anthu amenewo ngapaderadera. That's why Abraham is father of faith. ndi tikadatera kuti nchifukwa chake Abrahamu ndi tate wa chikhulupiriro. But you know, if you read the Bible, koma tikaona mosemphana ndi izi tikalenga Bible, we cannot find such a good point of Abraham. ndi sitingapeze malo ena ake abwino a Abrahamu. Abraham is just the ordinary people like us. ndi nayenso anali ngati munthu woyipanso ngati ife. Brothers and sisters, abale ndi alongo, you also telling a lie. nanunso mmamenya mabodza. Oh, you look like you telling a lie. hamuonekadi nkhope zanu za mabodza. Your face shows that you are a liar. nkhope zanu zioneka za mabodza adisi. You also, a man, I like to ask you, men, azibambo ndikungokufusani chabe. when you see beautiful woman, mukaona mzimayi chiphadziwa, what kind of feeling do you have? mumamva bwanji mthupimo? You have something not very good come from your heart, right? ndi mumamva zina zake mtima mwanu sichoncho? Yeah. That's you and that's Abraham. amene ndi inuyo chimodzimodzinso Abrahamu. Abraham is not special one, ndi Abrahamu sanali wapaderadera ayayi, but he became father of faith. koma anakhala tate wa chikhulupiriro. Why? chifukwa chani? Not because Abraham is a special one, sikuti ifoti Abrahamu anali wapaderadera, but God is a special. koma mulunguyo ndi wapaderadera. Amen? Amen. So if we can meet such a God, ndi mulungu wotereyo, even though we are the same as weak person Abraham, ndi ngakhale ndife anthu operewera ofoka ngati Abrahamu, we also become men of faith. nafenso tikhoza kukhala anthu achikhulupiriro. Amen? Amen. Yes, this is what Bible want to teach to us. ndi zimene Bible ufuna liphunzitse ife. But many people still don't understand. koma anthu amamuona mulungu mwa mtundu wina. Oh, I don't like Bible. sindikonda Bible. Why
not very good story written in the Bible about Abraham. bwanji ukuyika nkhaniso ngati za abrahamu m'baibulo zoyipa chonchi. This should not be written in the Bible. ndesi zimenezi zipezeka m'baibulo zimenezi. Why the story of David who committed adultery with Bathsheba written in the Bible? ndi chifukwa chani mupezeka nkhani za mzimayi wochita chigololo. I don't like the Bible. asindikukonda baibulo ine. This story should be hidden nkhani izi zimenezi zibisika. because David is a great king. chifukwa davide ndi mfumu yamphamvu. How can a great king become such an adulterer? ndi mfumu yayikulu ikachita bwanji chigololo. It should be covered. zimenezi zibisika zimenezi. It should be removed in the Bible. zimenezi zitotoledwe m'baibulo zisapezekemo. Many people, when they read the Bible, they don't understand why Bible contains such a story detailing in the Bible. ndi anthu ena samvetsetsa kamawerenga baibulo nchifukwa chani baibulo lopezeka nkhani zoyipa chonchi m'baibulo. Why Noah? chifukwa chani nowa. Why he became naked and he slept in front of the children? ndi chifukwa chani anakhala maliseche kena ukagonanso ndi ana ake. He was a father. anali tate. Why father naked and then he show his shameful body to the children? ndi chifukwa chani mtate koma akakhala maliseche nkumakaonetsa umaliseche kwa ana ake. So the people don't understand the Bible. ndi anthu samvetsetsa mwachoncho. But koma mudziwa when I read the Bible, ndikamawerenga baibulo that's why this is the Bible. ndamati inde nchifukwa chake zili m'baibulo. Wow, amazing. za mtengo wapatali izi. That's why I should read the Bible. ndifuna chake ndiwene ndiziwerenga baibulo. I love Bible ndifuna baibulo. because Bible teaches me that Abraham is same with me. ndi chifukwa baibulo lundiphunzitsa kuti abrahamu ndofanananso ndine. Amen. Amen. Wow, Bible is amazing. baibulo lili bwino kwambiri. Noah is same with me. ndi nowa wofanananso ndine. Wow, Bible amazing. baibulo mtengo wapatali. Because David is same with me. chifukwa davide ndofanananso ndine. Amen. Amen. Peoples are not special. ndi anthu sapaderadera ayi. God is special. koma mulunguyo ndi wapaderadera. So if we meet that God, ndi tikamuona mulungu ameneyi, even though we were born as just the ordinary people in this world, ngakhale tinabadwa ngati anthu amba mu dziko lapansi, even though we were born as useless people in this world, ngakhale tinabadwa ngati anthu opanda pake mu dziko lapansi, even though we became hopeless life in this world, ngakhale tinabwera anthu osathandiza nkomwe pa dziko lapansi, we can become like Abraham or Noah or David. ndi ife tikhoza kukhala ngati abrahamu, nowa, ngakhalenso davide. Amen. Amen. This is the reason why I read Bible. ndi chifukwa chake inenso ndimawerenga baibulo. So the more I read Bible, ndi mochuluka amene ndimawerenga baibulo, the happier my heart became. ndi pamenenso mtima wanga umakhala ukondwa kwambiri. Thank you, Lord. zikomo Ambuye. You really love me. ndikonda adini. That's why you make me read this Bible. ndifukwa chake munandipanga ine ziwerenga baibulo. Now I understand ndimvetsetsa tsopano how much you love me, kuti mmandikonda mochuluka bwanji, how much you want to guide my life. mmene mufuna mutsogolere moyo wanga. So I love God. The more I read the Bible, the more I love God. ndi mochulukira mmene ndimawerenga baibulo, mochulukira mmene ndimakonderanso mulungu. This is what Bible want to show to us. ndi izi zimene baibulo lifuna litionetse ife. Many people still don't understand anthu samvetsetsabe why this shameful story written in the Bible. bwanji nkhani zoyipa azipezeka m'baibulo. I like to make Abraham a special man. ndimafuna kukumana ndi abrahamu wamtengo wapatali. I like to make David a special man. ndimafuna ndikumane ndi davide wamtengo wapatali. They must have no fault, no mistake, no sins, no crime. amene akhale opanda tchimo, opanda cholakwitsa, opanda vuto. To be great men.
amenewo akanakhala anthu amtengo apatali. People want to make some hero which has no mistake, no fault, no wrongdoing. Ndi anthu amafuna apanga anthu amtengo apatali amene alibe zolakwitsa, amene alibe vuto pena pake. But it's not the heart of God. Koma umenewo si mtima wa Mulungu ayi. God wants to make just the ordinary people. Ndi Mulungu afuna apange anthu amba ngati ife. Just the hopeless people. Anthu amene alibe chiyembekezo. Just the useless people. Anthu opanda pake. God wants to make them men like Abraham, Noah, and David. Ndi Mulungu afuna apange ngati Abraham, Noah komanso Davide. That's why we are too much qualified to become like Abraham and Noah and David. Ndefeso ndoyenelezeka kuti tikhale ngati Noah, Abraham komanso Davide. Amen. Amen. Then let's clap for our God. Ndi mwamika Mulungu wathu. Clap for God. Timombere manja. That's God we have in our heart. Ndi tikhale okondwa m'mitima mwathu. I am one of the useless, one of the hopeless. I am evil one. Ndine munthu opanda chiyembekezo, oyipa komanso opanda pake. But now I believe Koma tsopano ndikukhulupirira. God made me such an amazing life. Mulungu anandipangira moyo wamtengo wapatali wotere. I have no difference from this brother. Ndi ndaonanso ndalakwitsanso kwa m'bale. I have no difference from you. Ndi sinosiyana mwa njira ina ndi inuyo. But when I met God in my life, Koma ndikakumana ndi Mulungu moyo mwanga. God made me special person like Abraham. Ndi Mulungu ndikakumana naye amandipanga wamtengo wapatali ngati Abraham. Do you know what is my English name? Mudziwa dzina langa la Chizungu? Abraham Nam. Ndine Abraham. Because in the year 2011, Chifukwa mchaka cha 2011, when I listened to the New Year message of Reverend Park, ndinamvetsera uthenga woyambira kwa chaka wa Abusa Reverend Park. because all of our Goodnews mission people, they are always focusing on the New Year message. Chifukwa mpingo wa Goodnews timakhala ndi chidwi uthenga woyambirira kwa chaka. I thought, what will be the New Year message in this year? Ndi ndimaganiza kuti ukhala uthenga wanji wa chaka chino woyambirira. Yes, at the time it was 2011. Ndi nthawi imene 2011. And then, you know, suddenly Reverend Park opened the Genesis 17 verse 5. Ndi nthawi imene anatsekula Genesis 17 verse 5. And then he read that verse. Ndi anawerenga verse imene. Brother, can you read? Genesis 17 verse yake 5 akunena kuti sudzatchedwanso dzina lako Abram koma dzina lako lidzakhala Abraham chifukwa kuti ndakuyesa iwe atate wa khamu la mitundu. Neither shall thy name anymore be called Abraham, but thy name shall be Abraham, for the father of many nations have I made thee. Ndi sudzatchedwanso Abraham koma dzina lako lidzatchedwa Abraham pakuti iwe udzakhala atate wa mafuko ambiri. What? Chani? God wants to change the name of Abraham to Abraham. Ndi Mulungu afuna asinthe dzina la Abrahamu kukakhala Abraham. You know what is the meaning of Abraham? Mudziwa tanthauzo la Abrahamu? Abraham is a father of one family. Ndi Abrahamu ndi tate wa banja limodzi basi. Exalted name in one family. Ndi dzina loti Abrahamu lungothera pa banja limodzi. Abraham was satisfied to live as Abraham. Ndi Abrahamu analokhutitsidwa kumakhala moyo wake ngati Abrahamu. It's okay for him to live by faith with that name. Ndi zabwinobwino kukhala moyo wachoncho basi ndi dzina limenelo. But God is special. Koma Mulungu ndo apaderadera. God has special plan for him. Ndi Mulungu anali ndi plan apaderadera ya iye. God's heart was not satisfied with that name. Ndi Abrahamu analokhutitsidwa koma Mulungu ayi. Because when God saw him, Mulungu atamuona, he wanted to be father of one family. iyeyo amangofuna akhale tate wa banja limodzi. At the time, Abraham had one big family, right? Ndi Abrahamu asamafuna banja lalikulu ayi. He had around 318 trainees in his house. Ndi amaphunzitsidwa
machitidwe yake mnyumba ya bambo ake mena makhala. So he was happy with that 318 men. Ndi anali okondwa ndi anyamata 18 amene samakhala nawo owatsogolera. I have many people in my house. Ndi anyamata ambiri mnyumba mwanga. I'm okay with this. Hanza bwino isi. They are very obedient to me. Akupanga chilichonse chimene ndiwautuma. I love them all. Ndimalamulira onse. With that 318 people, he even fight with the enemy. He even won the battle with the enemy. He made very great victory. Nde makamaka anyamata 318 amene nawo amakwanisa kumenya nkhondo kupanga zinthu zosiyana-siyana ndi iwowa. While he lives in that way, nde mmene amakhala moyo umenewo, he also could experience the presence of God, na amatha kuonanso kupezeka wa Mulungu, the power of God, mphamvu yake ya Mulungu, love of God. chikondi cha Mulungu. He could feel every day that God is with him. Nde amatha kumva chilichonse kuti Mulungu alipo. So he was happy with that God. Nde amakhala okondwa ndi Mulungu ameneyo. But God was not happy with that name. Koma Mulungu sanali okondwa ndi moyo umenewo. God had different heart. Mulungu anali ndi mtima plan yayikulu. God wanted to change his name from Abraham to Abraham. Ndi amafuna asite dzina lake kuchokera kwa Abraham kupita ku Abraham. So God called him, and then God promised him that I will change your name. You are no more Abraham. From now on, you are Abraham. Nde Mulungu anamuyitana ndi anamuwuza ndisinthe dzina lako siwenso Abraham koma ukhala Abraham. Oh, at that time when I heard that message, Nde nthawi imene ndamva uthenga umenewo, I thought, naganiza, isn't this the voice of God to me? kodi ili si liwu la Mulungu kwa ine? Oh, God wants to change my name Ndi Mulungu afuna asinthe dzina langa from kuchokera my name, Korean name, Nam Kyung-hyun. ndi dzina langa Lam Nam Kyung-hyun. Kim Yun To Abraham Nam. ukakhala ku Abraham Nam, Kyung-hyun Nam. To Abraham Nam. kuchoka Kim Yun Nam ukakhala ku Abraham Nam. I was living just a ordinary life like Mr. Kyung-hyun Nam. Nde poyamba makhala moyo wawamba ngati Kim Yun Nam. With that name, Ndi dzina limeneli I had no problem. nalibe vuto. I could experience the power of God in my mission. Ndimatha kuona mphamvu ya Mulungu mu utumiki wanga. I could do many spiritual events with that name. Ndimapanganso za uzimu zosiyana-siyana ndi dzina limenelo. I lived already more than 10 years, almost 15 years with that name. Ndi ndimakhala zaka zambiri 15 zochuluka ndi dzina limenelo. I could pioneer the church with that name. Ndimatsogolera mpingo ndi dzina limenelo. That name was Kyung-hyun Nam. Ndi inali nthawi imene Kim Yun Nam. But God said that day, Koma Mulungu akulankhula nthawi imeneyo, from now on, kuchokera pano thy name shall be dzina lako no more Abraham, but Abraham. isikhala Abraham koma Abraham. Oh, God has different plan Ndi Mulungu ali mpulani for yayikulu me. ya ine. God won't call me Mungu- Abraham. Mulungu afuna nditchule ine Abraham. I was actually no problem with my name, Kyung-hyun Nam. Ndi sina ndi vuto ndi dzina langa Kim Yun Nam. But God said, Koma Mulungu akuti, even though you are satisfied with that name, I am not satisfied with that name. ndi ngakhale ukhutitsidwa ndi dzina limene koma ine sindikukhutitsidwa ndi dzina limenelo. I want to give you a new name. Ndi ndifuna ndikupatseni dzina latsopano. I want to call you from now on Abraham Nam. Ndi ndifuna ndikutche kuchokera pano Abraham Nam. Oh, that's what God wants. Izi zimene Mulungu afuna. I accept that heart. Ndi ndilandira mtima wonse. Thank you, Lord. Zikomo Ambuye. You changed my name. Mwasintha dzina langa. So from that time on, Ndi kuyambira nthawi imeneyo, I proclaim to other people ndi ndimalengeza kwa anthu ena, that my name is no more Kyung-hyun Nam. ndi ndimawuza dzina langa sinenso Kim Yun Nam ayi. My name is Abraham Nam. Dzina langa ndine Abraham Nam. You know, when I said
this new name to other people, ndi mmene ndimanena dzina latsopano kwa anthu ena it looks like they are laughing at me. ndi amandikhala ngati akuseka ine. Hey, you useless one, you are Abraham Nam. Oh, no. Iwe munthu wopanda pake iwe ukakhala Abraham Nam. Ay. You don't look like Abraham. Iwe suoneka ngati Abrahamu iwe. Hey, you are not Abraham. Ndinu nomwe ay. Whenever I say to other people that I am Abraham, ndi manena abe kwa anthu ena kuti ndine Abraham, their facial expression is just like laughing at me. ndi akamaoneka nkhope zawo zimaoneka kuti akundiseka. Hey, you are too much. Zaonjeza iweyo iyayi. You are just the ordinary one. Ndiwe munthu wamba chabe iwe. You are just the useless one. Ndiwe munthu wopanda pake. How can you say that you are Abraham? Ndi unganene bwanji kuti ndiwe Abraham? And my heart also, ndi mtima mwanga, you are right. I am actually not Abraham. zoonadi sindili ngati Abrahamu. I want to go back to Kyunghyun Nam. Andifuna ndibwerere ku Kim Yun Nam kucha. But you know, when I read this verse, Koma nditawerenga mawu awo, God clearly said, ndi Mulungu akulankhula naye ndikuti, neither shall thy name anymore be called Abraham, but thy name shall be Abraham, for father of many nations have I made thee. sudzatchedwanso dzina lakuti Abrahamu, koma dzina lawe lidzakhala Abrahamu chifukwa kuti ndakuyesa iwe tate wa makhamu la mitundu ambiri. Do we have to live with our own thought, or do we have to live with the word of God? Kodi tifuna tikhale moyo wathu ife tokha kapena tifuna tikhale moyo ndi mawu a Mulungu? Brothers and sisters, Abale ndi alongo, tell me the answer. mundiyankhe. Do we have to live with our own thought or with the word of God? Tifunika tikhale moyo wathu kapena moyo wa mawu a Mulungu? With the word of God. Inde ndi mawu a Mulungu. If you want to live with your own thought, Ngati mufuna mukhale ndi zolinga za moyo wanu, don't open the Bible. Don't open the Bible. ndi musatsekule Bible, Don't read the Bible. musawerenge Bible, Just live with your thought. ndi musingokhala moyo wanu ndi maganizo anu basi. Well, if you believe that you are children of God, Ngati mukhulupirira kuti ndinu ana a Mulungu, you are different people. ndi kuti inu ndinu anthu osiyana. Your Father who chose you to be the children of God is truly different. Ndi Atate amene anakuyitanani kuti mukhale ana ake ndi osiyana. Our God is a truly special God. Ndi Mulungu wathu ndi Mulungu wapaderadera. Our God has planned for us. Mulungu wathu ali ndi plani ya ife. Just the ordinary people like you. Ngati anthu amba inu nonse. Just the useless people like Anthu you. opanda pake ngati inu. Just hopeless people like you. Anthu opanda chiyembekezo ngati inu. Just the fruitless people like you. Anthu okhotakhota ngati inu. God wants to make you hopeful, useful, fruitful, powerful, and beautiful. Ndi Mulungu afuna akupatseni chiyembekezo, oona mtima, amphamvu komanso okongola. Amen. Amen. Okay, let's pray for God. Amen. Pray for God. Tiyeni timombere manja Mulungu. If you believe this, Ngati mukhulupirira zimenezi, God wants to remind us of our true situation. ndi Mulungu afuna asinthe nyengo yathu kukhala ya mtundu wina. Our true situation, yes, we are just ordinary. Ndi tikadziona ifeyo ndife anthu amba chabe. We are just useless. Ndife anthu opanda pake. We are just the things of the world. Ndi ife timangokonda zinthu za dziko lapansi basi. Let's go to the 1 Corinthians chapter 1. 1 Korinto chapter 1. First Corinthians chapter 1, 1 Korinto chapter 1 verse 26. verse 26. For ye see your calling, brethren, how that not many wise men after the flesh, not many mighty, not many noble are called. Pakuti penyani mayitanidwe anu abale, kuti sanayitanidwe ambiri anzeru monga mwathupi, ambiri amphamvu, mfulu zambiri ayi. Brothers and sisters, Abale ndi alongo, are you from noble? kodi ndinu ochokera ku mabanja amaulemu? Are you from mighty?
Kodi muli wochokera ku mabanja amphamvu? No, right? Ayi si choncho. Yes, we are just ordinary and we are just useless men. Ndi ndifenso anthu wamba, ndife anthu opanda pake. We are just a foolish man. Ndife anthu opusa mwa njira ina. Verse 27. Verse 27. But God has chosen the foolish things of the world to confound the wise. And God has chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty. Koma Mulungu anasankhula zopusa za dziko lapansi kuti akachititse manyazi anzeru, ndipo zofoka za dziko lapansi Mulungu anazisankhula kuti akachititse manyazi zamphamvu. Amen. Amen. We are just the foolish one. Ife ndife opusa chabe. That's why we are called by God. Ndifa chake taitanidwa ndi Mulungu. Amen. Amen. For what? Chifukwa chani? No, verse 28. Verse 28. And base things of the world and things which are despised has God chosen, and things which are not, to bring to naught things that are. Ndipo zinthu zopanda pake za dziko lapansi ndi zonyozeka anazisankhula Mulungu ndi zinthu zoti kulibe kuti akathere zinthu zoti ziliko. Even though we are the base things, we are the despised things of this world, ndife zinthu zopanda pake za dziko lapansi zonyozeka. but God wants to make us to bring to naught things that are. Kuti akapusitse zero ya dziko lapansi zimene zilipo. Yeah, this is the plan of God. Iyi ndi plani ya Mulungu. Then at this point, Ndikufikira pamenepa. you understand why God called Abraham? Mukumvetsetsa tsopano chifukwa chani Mulungu anayitana Abrahamu eti? You understand why God called Noah? Mukumvetsetsa chifukwa chani Mulungu anayitana Noah? Why God called David? Chifukwa chani Mulungu anayitana Davide? Because the common thing of this great name, just the foolish one, just the despised one, just the one who have nothing. Ndi chifukwa zinthu zopanda pake, zopanda dzina kapena kuti amene alibe kalikonse ndi zimene akuchitana. Yes, God's heart is Ndi Mulungu akusankha zimenezi. like verse 29, Ngati verse 29. that no flesh should glory in his presence. Kuti thupi lililonse lisadzitamande pamaso pa Mulungu. Amen. Amen. No flesh should glory in his presence. Kuti thupi lililonse lisadzikweze pamaso pake. That's why God called them. Ndi chifukwa chake Mulungu akuzitana. That's why I love name Abraham. Ndi chifukwa chake ndimakonda dzina lakuti Abraham. Because he was just an ordinary man. Chifukwa anali munthu wamba chabe. But he became the man of faith. Koma anakhala tate wa chikhulupiriro. That's the reason why Ndi chifukwa chake we have hope. tili chiyembekezo. Even though we are nothing, Ngakhale sitili pamenepo, we have hope. tili chiyembekezo. Whenever we think about the great life story of our spiritual ancestors. Ndi tikamamvetsera nkhani zikuluzikulu za makolo athu auzimu m'mbuyomu. Verse 30. Verse ya 30. But of him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom and righteousness and sanctification and redemption. Koma kwa iye muli inu mwa Khristu Yesu amene anayesedwa kwa ife nzeru yawo kwa Mulungu ndi chilungamo ndi chiyeretso ndi chiwombolo. Yeah. Inde. Abraham also born in Jesus. Ndi Abrahamu sakubadwa mwa Yesu. Noah also born in Jesus. Noah sakubadwa mwa Yesu. David also born in Jesus. David sakubadwa mwa Yesu. And they become men of wisdom. Ndi amenewa kukhala anthu anzeru. And they become men of righteousness. Komanso kukhala anthu achilungamo. Men of sanctification. Komanso anthu achiyeretso. And men of redemption. Komanso achiwombolo. That's why Ndi chifukwa chake Abraham, no more sinner. Abraham sakukhala sochimwa, No more foolish. sakukhala soopusa, No more despised one. sakukhala sochepetsedwaso. He is the righteous Son of God. Ndiye ndi chilungamo cha Mulungu. He was sanctified, Iyeyu wayeretsedwa,
justified. walungamitsidwa, He was redeemed from all his sin. anaomboledwa ku machimo ake onse. Brothers and sisters, are you also? Nanunso Are you redeemed ndinoomboledwa through the blood of Jesus Christ? kudzera mwazo Yesu Khristu. Are you made righteous forever? Kodi mwapangidwa olungama ku nthawi zonse? Yes. Inde. I'm righteous by the blood of Jesus forever and ever and ever. Nde ndinolungamitsidwa ndi mwazo Yesu Khristu ku nthawi yonse yosatha. Praise the Lord. Alemekezeka Ambuye. Amen. Amen. That's why God called Abraham. Ndifukwa chake Mulungu akumuyitana Abraham. You don't live just the ordinary life. Musangokhala moyo wawamba. You don't live just the private life. Musangokhala moyo wawekaweka. From now on, Kuyambira pano I will give you a new name. ndikupatsa dzina tsopano. Abraham. Abraham, You are the father of many nations. ndinu tate wa mafuko ambiri. Amen. Amen. Yeah. Inde Pastor came here, abusakimu yawo. my nephew. Ndi mphwanga amene. I still remember when they visited my house some 30 years ago, 40 years ago. Ndi ndimakumbukira ali kunyumba kwanga zaka 40 zapitazo. They were just a baby. Analiti makanda teniteni. But now, who is he? Koma tsopano ndi ndani? He is the father of Malawi. Amen. Ndi tate wa Malawi, sichoncho? I believe God appointed him to be the father of Malawi. Ndi ndikukhulupirira Mulungu asankha kuti akhale tate wa Malawiso. God gave him new name, Mulungu anapatsa dzina tsopano. Abraham. Abraham. We also are given new name. Nafenso tapatsidwa dzina tsopano. Brother, what's your name? Dzina anu ndani? Sister, what's your name? Mlongo dzina anu ndani? Don't say Abraham, Sarah. Alongo munene kuti Sarai. No, Sala. you are the woman, right? Inuyo sinu Abraham, ndinu azimayi, ndinu Sara inuyo. So today I changed my name, you know. Nde nasintha dzina langa. My wife's name also changed to Sarah. Nde mkazi wangaso nasinthaso khala Sara. So my English name, Abraham Nam. Nde dzina langa la Chizungu Abraham Nam. My wife's name, Sarah Nam. Mkazi wanga Sara Nam. Sisters, what's your name? Alongo dzina anu ndani? Sarah, amen. Amen. Yeah, you are Sarah. Inde amasala inuyo masala. And then, one thing truly amazing. Nde chinthu chimodzi chimene chinchoona. Do you know one thing truly amazing is what? Chodabwitsa chinthu chimodzi. If you read the New Testament, Mukawerenga chipangano chatsopano. it's different from Old Testament. Komanso kuwerenga chipangano chakale. In Old Testament, Mchipangano chakale. shameful story of Abraham is written. Ndi nkhani ya Abrahamu inalembedwa. Shameful story of Noah also is written. Nkhaniso ya Noaso inalembedwanso. Shameful story of David is written. Nkhaniso ya Davideso inalembedwanso. But in New Testament, Koma mchipangano chatsopano. have you ever read the New Testament? Munawerenga chipangano chatsopano? Have you ever found that Muna such a mistake story of Abraham, Noah, and David written in the Bible? Mutawerenga chipangano chatsopano. Munapezako zolakwitsa za Noah, David and Abraham. Amazingly, Zodabwitsa kwambiri. all the shameful story of Abraham, Noah, David was no more written in New Testament. Nkhani zonse za manyazi za Noah, David, Abraham sizikupezekanso chipangano chatsopano. The story of Abraham Nkhani ya Abraham was written greatly in the New Testament. ndi inalembedwa mwamtengo wapatali kwambiri mchipangano chatsopano. Story of Noah was written greatly in New Testament. Nkhani ya Noaso inalembedwanso mwamtengo wapatali kwambiri mchipangano chatsopano. Story of David also written greatly in New Testament. Nkhaniso ya Davideso inalembedwanso mwamtengo wapatali mchipangano chatsopano. Why then there is no shameful story of these spiritual ancestors? Ndi chifukwa chani mulibenso nkhani za manyazi za azibale awa auzimu athu? If you found the shameful story in New Testament of these three, show it to me. Mukapeza nkhani za manyazi za atatu awawa mundionetse. I will give you million
pesos, a million, what's your kwash, million. Ndikubatsani 1 million kwasha inuyo kuti mukhale nayo mukazipeza nkhani zimenezi. From now on, you search the New Testament. Ndikuyambira pano muyang'ane mu chipangano chatsopano. The story of Abraham. Nkhani ya Abraham yoyipa iyi. He told the lie 2 times. Wanama kawiri ku chipangano He chatsopano. slept with the slave woman Hagar. Wagona ndi Hagaraso kachigena ku chipangano chatsopano. No story is written in that Mulibe way. nkhani imeneyo ku chipangano chatsopano. No other story also not written in that way. Ndi nkhani zimenezi sizinalembedwenso mwachonchi. King David's story not written in that way. Ndi nkhani ya Davidenso sinalembedwe mwachonchi. Do you know why? Mudziwe fashani. They are in Jesus Christ. Iwo watu anali mwa Yesu Kristu. Why Jesus come to this world? Ndi fashani Yesu anabwera dziko lapansi. To remove their sin from their heart. Ndi kuchotsa tchimo lawo pa mtima pawo. The reason that they have no more shameful story written in the New Testament is Ndi chifukwa chimene alibenso nkhani za manyazi chipangano chatsopano. because of Hebrew 10:17. Chifukwa cha Hebrew 10 verse yake ya 17. Let's open the Bible, Hebrew 10:17. Ndete ntona Hebrew 10 verse ya 17. Let's read all together with very, very loud voice. Ndi tiwerenge tonse pamodzi ndi mawu okweza. Okay, go. Tentiyambe. Ndipo machimo awo. Stop. Imani kayi. I said very, very loud voice. Nduti mokweza akuluakulu mokweza. Go. Tentiyambe. Ndipo machimo awo ndi masaluziko awo sindidzakumbukiraso. Yes, this is the secret. Chisisi chake ndi chimenechi. Listen to me. Vetserani kwa ine. And Abraham's sins and iniquities will I remember no more. Ndi machimo a Abrahamu ndaine sidzakumbukiranso. Amen. Amen. And no other sin and iniquities will I remember no more. Ndipo machimo a Nowa sindidzakumbukiranso. And David's sins and iniquities will I remember no Ndipo more. machimo ndi masaluziko a Davide sindidzakumbukiranso. That's why in New Testament, Ndifa chake m'chipangano chatsopano. shameful story of Abraham, Noah, David were removed. Nkhani za manyazi za Nowa, Davide zinachotsedwamo. Removed until when? Zinachotsedwa kufikira liti? Removed forever and ever and ever. Zinachotsedwa kufikira kalekale mpaka na nthawi yosatha. My question, Funso langa in New Testament, m'chipangano chatsopano. your shameful story is Nkhani written in the Bible? nkhani yanu ya manyazi yalembedwanso kumeneku? No. Hayi. Amen. Amen. That's your blessing when you are chosen by God. Imeneyo ndi dalitso limene mwapatsidwa ndi Mulungu. God will not remember my sins and my iniquities forever and ever and ever. Ndi Mulungu sadzakumbukiranso machimo anga ndi mphulupulu zanga ku nthawi zonse zosatha. So in the eyes of Jesus, Ndi m'maso mwa Yesu Khristu. Jesus cannot find my shameful story. Ndi Yesu sangakapeze nkhani yanga ya manyazi. And Jesus recognized me as Abraham Nam. Ndi Mulungu akunditenga ine ngati Abraham Nam. Amen. Amen. Jesus will recognize you Ndi as Abraham and sister Sarah. ndi akutengani inu ngati ma Abrahamu komanso mlongo Sara. We are not the one who live only for our personal life. Ndi ife sife anthu amene tikukhalanso moyo wathu ayi. We are the one who are living for the kingdom of God. Ndife anthu amene tikukhala moyo wa Mulungu. We are already become the father of many nations. Ndi takhala tate wa mafuko a mitundu yambiri. God give us this new name for every one of us. Ndi Mulungu atipatsa dzina limene latsopano kwa wina aliyense wa ife. If you believe this, clap for the name of the Lord. Ndi ngati mukhulupirira zimenezi omberani manja kwa Ambuye. Yeah. Inde. So I was very happy when I read this story. Ndi ndimakhala okondwa ngamawerenga nkhani imeneyi. God,
named me Abraham. Mulungu anandipanga kukhala Abrahamu. Then Abraham, Ndi Abrahamu. no matter who say that you are not like Abraham, but I'm Abraham. Nde ngakhale ndiziona dzina langa komano Mulungu akuti ndine Abrahamu. If there is somebody who despises me, hey, you are Abraham. Oh, no, you are not Abraham. Nde ngakhale wina andichepetsa, iwe Abrahamu, isiwe Abrahamu. But I said, I'm Abraham. Nde ine ndimauza ndine Abrahamu. Because God called me Abraham. Chifukwa Mulungu andiyitana Abrahamu. So when I changed my name, Koma ndikaona ine. my life also different. Nde ndikamadzitchula dzina imene moyo wangaso umasinthaso. At first I thought, can I say that I am Abraham? Nde nthawi ina ndimadzifunsa kuti ndinganenedi kuti ndine Abrahamu. At first, that name is not fit with me. Nde nthawi imeneyo dzinalo silimagwirizana ndi ine kwenikweni ayi. But as I said continually that I am Abraham, Koma mochulukira ndikamanena kuti ndine Abrahamu. I could believe that I am Abraham. Nde ndimatha kukhulupirira kuti ndine Abrahamu. And my life become like Abraham. Nde moyo wangawo umakhala ngati Abrahamu. So I could meet many people. Nde ndimakumana ndi anthu ambiri. I could preach gospel to many people. Nde ndimalakiranso uthenga wabwino kwa anthu ochuluka. Although they are not gathering in our church, but I preach gospel more than, Ngakhale simasonkhana nawo mu chechi yathu koma ndimangowalalikira. at least more than 100,000 people. Nde ndalalika anthu ochuluka kwambiri. Yeah. I really become Abraham. Ndi kuti inedi ndakhala Abrahamu. Because with the word of God, I could change my name that I am Abraham. Chifukwa ndi mawu a Mulungu unasintha dzina langa nkunena kuti ndine Abrahamu. Brothers and sisters, Abale ndi alongo. what's your name now? Kodi dzina lanu ndi ndani tsopano? Sisters, what's your name now? Alongo dzina lanu ndi ndani? Don't say Abraham. Tisezere kuti Abrahamu ndife masala You atsikana. are sisters. Ndino azilongo inu. You are Sarah. Ndino azisala. Brothers, Abraham. Azibale Abrahamu. Sisters, Sarah. Azilongo Sara. Amen. Amen. Live with that new name. Nde mukhale moyo wanu ndi dzina latsopano limeneli. God will surely make you Abraham and Sarah's life. Nde Mulungu akupangani kukhala Abrahamu komanso moyo wa Sara. So this is all for my morning message. Nde uthenga wanga gawo loyamba mawu uno. Let's pray. Tiye tipemphere. Father God, we thank you for this Sunday morning service. Tukuyamikana Mbuye chifukwa cha service yathu ya mmawa. Yes, we were just ordinary and foolish and no-name person and having nothing in front of you. Nde tinali anthu opanda pake, anthu opusa, anthu opanda mayina pamaso panu. But you have chosen us and you called us. You are righteous, you are holy, you are clean, you are white as snow. Nde mwatisintha nkutitchula ife oyera, anthu opambana, kuti tikhoza kukhala anthu amtengo wapatali. At first, we very hardly believe that. Poyamba sitimakhulupirira izi. Because we don't look like we are righteous, we are justified, we are sanctified. We still look like we are sinners. Nde sizimaoneka ngati ndife olungama, owomboledwa, olungamitsidwa, timaoneka ngati ochimwa. But whenever I come back to the Bible, Koma titabweranso m'Bible, Bible clearly tells us that we are made righteous, justified, sanctified forever and ever. Nde Bible yatunso kuti tife olungamitsidwa, oyeretsedwa ku nthawi yosatha. That's why we could testify to other people that we are righteous. Ndifukwa chake timatha kuchitira umboni kwa anthu ena kuti ndife olungama. Just like how Abraham introduced himself as Abraham. Ndifukwa chake Abrahamu akudzitcha yekha kuti Abrahamu. Before he was not Abraham. Poyamba sanali Abrahamu. He couldn't say that he is Abraham. Sakanadzitchula kuti ndi Abrahamu. But when he listened the word of God, Koma atamvetsera mawu a Mulungu, he could very boldly say that his name is Abraham. nde molimba mtima adatero kuti ndine Abrahamu. And he could live after that powerful life. Nde amatha kukhala moyo tsopano wamphamvu. His 100 years of life becomes such an amazing life. Moyo wake wa zaka 100 unakhala wamtengo wapatali. Sometimes he made a mistake. He did not very good thing. Nde nthawi zina amatha kulakwitsa ngati munthu. But in the Bible, New Testament, Koma m'Chipangano chatsopano, God never mentioned about his
a wrong story. ndi silinakambe baibulo nkhani yake yolakwitsa. God depicts him as a man of God mulungu anamtenga iye ngati munthu wa mulungu because all his sin and iniquities were cleansed forever by the blood of Jesus. mfa machimo ake ndi masaruzika ake anayeretsedwa ndipo sakumbukirikanso ku nthawi yonse. That's why now we also believe that we are Abraham. ndi nafenso tikukhulupirira kuti ndife mwa abrahamu. We are no more sinner. nafenso sife ochimwa. We are righteous, we are justified, we are sanctified, we are cleansed as white as snow. ndife olungamitsidwa oyeretsedwa ndife oyera ngati matalala. God, thank you for giving this new name. zikomo potipatsa dzina latsopano. Let all our brothers and sisters live with this faith. kulole abale ndi alongo akhalenso mchisomo chimenechi. Then their life will be powerful, fruitful, and beautiful, useful, very amazing. kuti moyo wawo ukakhala wamtengo wapatali wobala zipatso komanso wodabwitsa. Lord, thank you for your being with us this morning. zikomo pokhala nafe mmawa uno. We thank you again and we pray in the name of Jesus. ndiye tikuyamika ndipo tapemphera dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Brothers and sisters, thank you very much. zikomo kwambiri abale ndi alongo. zikomo.